Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơđung đĭ, kơ tơlơi ră glai, hăng tơlơi mơthưr, grăp hrơi mông, grăp hrơi mông. Yua anŭn yơh ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang anih tơčĕ, gơmơi hơdip ƀơi ala čar Thái anai, gơmơi đuaĭ laih dơ̆ng kiăng tui sem pô mă bruă, laih dơ̆ng djru pơklaih kơ ană ƀôn sang Dêga ta dŏ čŏk hia, dŏ rŭng răng yua kơ tơlơi lŏn ala ngă, dŏ čŏk hia yua kơ ană tring plơi pla đuaĭ čar dih đuaĭ čar anai, laih Yuan mă sĭ, Yuan ngă mơdji, laih pơrai djăp anih djăp tring lŏn čar Dêga ta ră anai. Yua anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang ah, abih bang. Anŭn gơmơi mă tơlơi pơhing anai lĕ yua hơget gơmơi tơm rup laih hmâo video, kiăng abih bang bruă ƀơi ră anai thâo krăn. Tơdah gơmơi hmâo tơm rup ƀu hmâo video ôh hiư̆m pă, cộng sản ñu lĕ gơmơi bóp méo thông tin sự thật. Laih dơ̆ng bịa đặt xuyên tạc. Anŭn ñu lĕ. Pơ tơdah gơmơi tơm rup anai hiư̆m pă thâo ñu mơgal, ñu thâo mơgal ôh. Thâo mơ̆ ñu lĕ dơ̆ng, ñu lĕ gơmơi cắt ghép hình ảnh video. Anŭn ñu lĕ ƀu. Samơ̆ tơlơi cắt ghép, ƀôdah ih lăng tơ gơmơi tơm video anai hmâo cắt ghép mơ̆. Video hiư̆m ƀơi gơmơi tơm tơ anŭn. Yua anŭn hă anai, abih bang bruă hơdră ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hă anai lĕ rŭng răng mă, wơ̆t Yuan ka ƀu lĕ ană ƀôn sang Jrai ta pô. Yuan ñu pô hăng tơlơi rŭng mơ̆. Sang dŏ. Pơ lŏn ñu mơ̆ anih Hà Nội dih, miền Bắc hiư̆m pă ñu sĭ kơ Trung Quốc lĕ đa. Laih dơ̆ng ñu sĭ kơ čar Nhật đa. Hợp đồng công ty anai, công ty dih, ñu hmâo lŏn ngă ƀuh ñu tuh lŏn anih, lŏn čar Dêga ta anai. Pia ană lih anih tring Tây Nguyên ta pô. Ñu pia ană anih Tây Nguyên ta hiư̆m pă ta ƀuh, ñu pia ană ƀôn sang ta lĕ. Lăm sa boh gia đình ñu lĕ ñu brơi mơ̆ng miền Bắc lĕ ñu trợ cấp hmâo 7 triệu lăm một hộ gia đình. Mơ̆ng anŭn ñu dŏ trŭn lŏn ta hiư̆m pă, ñu lĕ tui tơlơi kiăng kăng lŏn, ƀing một hộ gia đình kơ tui mă lŏn 10 héc, ƀôdah 5 héc. Ñu trŭn pơ ta. Samơ̆ ta pô, met wa, lŏn ala ta, ta pô, ta ƀu dưi ngă hmâo lu. Pơ ñu mơ̆ng miền Bắc dih, ñu nao khai thác, ñu mă glai, mă lŏn ta. Ih ƀuh. Tui hluai ñu kuang mă glai ta. Ƀing ñu lĕ ngă hmâo bìa đỏ, ta hmâo bìa đỏ. Tơdah ta hmâo bìa đỏ, hiư̆m pă ñu tơm kơ ta ñu lĕ kiăng khai thuế. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi hơdip, laih ta ană ƀôn sang Dêga ta pơblum mă tơlơi tơnap, tơlơi rŭng ayŏng adơi plơi pla. Yua hiư̆m ƀơi ană ƀôn sang ta lĕ dŏ mă bruă kơnŏn, kơnŏ Yuan kơ ñu thâo ƀuh ôh ră anai. Anŭn gơmơi hmâo sa video kơ anih, kơ ha tring Pleiku kơ ha chia sẻ kơ tơlơi Yuan sua lŏn, mă lŏn ala ƀing lâm trường, mă lŏn ană ƀôn sang ngă hma. Mơ̆ng anŭn ƀu djơ̆ sa boh sang, mă hmâo 50 hộ gia đình, mă lŏn ala sang, lŏn hma gơ̆. Gơ̆ pla ƀiă blang đa, pla kơtâo, pla tak đa. Hiư̆m pă ñu nao khoanh vùng đa lŏn, lŏn nhà nước ñu lĕ. Hă anai nhà nước kơ thu hồi. Laih dơ̆ng nhà nước thu hồi lĕ hiư̆m pă. Lŏn nhà nước thu hồi anai lĕ ñu lĕ bồi thường yua kơ tơlơi čŏng čah hiư̆m pă lăm một sào chỉ có 100.000 đồng thôi. Ih ƀuh yơh. Anŭn ană ƀôn sang lĕ kâo pla lŏn ala kơ anai nao pla ha blan đa thŭn 10 triệu, đa 20 triệu kâo pla blang. Pơ ih brơi một sào lĕ, ih mă ih hlâo lĕ jing 100.000 kơ̆t mơi ƀơ̆ng. Hiư̆m pă ƀing kơnuk kơna Yuan ñu lĕ, ñu lĕ mơ̆ng kơnuk kơna. Ñu thu hồi, ñu thu hồi yơh. Ƀu bruă prăk ih mă, ƀu mă anŭn. Ăt lŏn ih rơmă mơ̆n. Anŭn jing ană ƀôn sang ƀu yơh. Cưỡng chế anăm jing. Pơ ană ƀôn sang ană pơkơdơ̆ng hiư̆m, nao pơ xã, xã lĕ kơ ñu mơ̆n, mơsĕ mơ̆n kơ ñu. Nao pơ tỉnh, tỉnh mơsĕ kơ ñu. Yua anŭn mơi hmâo sa video brơi ih sem lăng, tơlơi video ƀơi lŏn ta. Hiư̆m pă kơ ană ƀôn sang ta, hăng kơnuk kơna anai. Anŭn brơi ih sem lăng tơlơi ră ruai anai. Anai, wơ̆t, ñu yua, yua thông ta anai. Anai. Anŭn ană ƀôn sang ƀuh kơ tơlơi anai ƀuh kơ abih bang bruă kơ ñu ngă yơh dơ̆ng dơ̆ng bruă. Yơh. Yơh. Yua tơ anŭn anai ayŏng adơi met wa ah. Yua hơget lĕ. Ta ƀuh kơ tơlơi anai, ta tơhuĭ kơ Yuan. Yua lĕ ta dŏ ƀơi plă tơngan, kơ ñu ta hmâo tơlơi dưi sa mơta kơ ôh. Ih thâo mơ̆ ñu pơhiăp, tơdah ƀing ih, ñu lĕ. Ƀing ih anăm rai prŏng pơ anai ôh, ƀing ih prŏng pơ anai kơnh soh tơlơi phiăn. Ƀing ih lĕ mơdah ih prŏng pơ anai arăng kơnuk kơna tơlơi phiăn kơna ñu lĕ. Ñu yua can thiệp ñu lĕ kơ tơlơi kơdơ̆ng kơ ñu. Chống người thi hành công vụ ñu lĕ, ih ƀuh. Pơ ană ƀôn sang kiăng nao mă hơčâo tui hlơi ñu kiăng taih kiăng čăm anai yơh. Pơ ană ƀôn sang anai ƀut ƀơi lŏn ñu lĕ chống người thi hành công vụ. Pơkơdơ̆ng hăng bruă kơnuk kơna kơ ñu pô. Tơlơi anai hiư̆m pă bruă kơnuk kơna hă bruă kơ̆t anai ñu mă lŏn mơ̆ dua, tơ ih ƀuh anai. Tui ta ƀuh anai lŏn anai lŏn bruă anai ñu mă lŏn đôč. Ñu ƀu brơi ană ƀôn sang ta thâo kang. Leh pơhiăp kơ tơlơi mă tơlơi lă ôh, tui hlơi kiăng mă. Bồi thường tŭ, ƀu hmâo bồi thường tŭ. Anŭn anai tơm klum ană ƀôn sang Đêga ta ră anai lĕ, hơdip hăng Yuan anai ta ƀuh đa lĕ bơni kơ Yuan. Đa lĕ hơdip hăng Yuan anai hmâo hra ƀơ̆ng, hmâo ngot ƀơ̆ng, hmâo sum ao čut. Tơdah ôh hmâo Yuan hiư̆m pă ta tui hơdip yơh. Yua anŭn ta lĕ, abih bang tơdah hiăp bơgăl biă mĕt wa. Hiư̆m pă ơi yă ta mơ̆ng đưm đă hlâo tơ ka hmâo Yuan ta hơdip hăng Yuan mơ̆. Mi ñu hơdip hăng Yuan mơ̆, Prăng hơdip Yuan mơ̆. Abih bang, ih hơdip kơnai ƀơi, kơnai ƀơi. Mơnuih ƀơi, ih khŏm đĭ prăk kơ ih mơ̆. Ih lăng ñu dŏ pơ ta, trŭn pơ ta. Ñu kăng lŏn ta, ñu pă kiăng tơlơi phiăn ñu lĕ. Dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát. Anŭn yơh. Pơ anai tơlơi hmâo bàn hăng dân ôh. Ƀu brơi dân giám sát ôh. Hiư̆m pă lĕ, hmâo mơ̆ kơ tơlơi găl tơlơi anai. Yua anai ayŏng adơi mĕt wa. Kơ tơlơi mơ̆ng ră ruai, kơ ană ƀôn sang Đêga anai brơi ih kơdŭn, pơmĭn bĕ. Brơi ih sa ai sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă mơsĕ tơ ih lăng tơlơi video kơ ƀing tlôn anai. Đơ ƀôn sang Đêga ta kơ yua lŏn, Yuan mă lŏn ta mĕt wa. Tơdah ƀing ih ƀu pơkơdơ̆ng ôh. Tơdah ƀing ih ƀu ngă ôh, tơlơi anai čai luč. Kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Yơh. Đơ. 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 Ơ, đơ yơh. Djă dêh kuai lŏn, djă dêh čô, tơm nao anai wăt ƀing kơ dŏ, wăt kơ tơlơi ƀing công an anai, giao thông anai, du kích anai. Ƀing ñu nao. Lŏn anai lĕ ƀu djơ̆ sa rơnŭk lŏn anai tơm tuh thun lĕ ană ƀôn sang. Đêga anai lĕ, tơlơi lŏn anai kơ mơ̆n lĕ, hiư̆m pă ñu mă hĭ sa wă, hiư̆m pă ñu mă. Yua anŭn yơh, ană ƀôn sang ta ră anai lĕ. Djăp anih, djăp hia, djăp kwar, dŏ rŭng răng kơ tơlơi lŏn ala. Ta mĭn lĕ Yuan hơdip hăng ta tui hăng ñu ră ruai, ơi yă đưm đă hlâo dêh hiư̆m pă. Thâo khăp kơ ană ƀôn sang, thâo kiă kriê ană plơi pla. Samơ̆ ră anai ƀuh hiư̆m ƀơi. Thâo khăp thâo kiăng, ñu mơ̆ khăp kiăng. Ñu kiăng pơdjai hĭ abih bang. Pơ ană ƀôn sang Yuan ñu lĕ thâo mă akan ia rơsĭ anai yơh. Thâo sĭ mlĕ. Thâo sĭ hra, thâo sĭ akan, thâo djăp mơnơ̆ng anŏ thâo sĭ Yuan. Pơ ană ƀôn sang ta hơdip ƀơi lŏn anai yơh. Hơdip ƀơi lŏn mơ̆ djai ƀơi lŏn ană ƀôn sang ta. Thâo pla kơtor, pla kơphê, anai yơh. Pla ƀơi blang, lu ană ƀôn sang. Djuai anŭn yơh ta hmâo tơlơi hơdip. Pơ Yuan anŭn mă hĭ lŏn ta anŭn hiư̆m pă. Yuan anŭn dah ƀing ñu ơi yă hmâo tơm leh tơlơi sĭ mlĕ ñu Yuan. Ƀu djơ̆ ngă hmua, tui thun 45 anŭn. Ñu Yuan trŭn pơ ta rơnŭk kâo kơ ƀuh mơ̆n. Ñu hmâo ngă rơtlê ôh, ih brơi lŏn ñu kăt kiăng. Rơnŭk anŭn. Rơnŭk thun 45 truh thun rơnŭk ñu iâu ƀing dân 54 anŭn. Yua kơ yua dân 54. Dân 54 mơ̆ng thun 54 anŭn, ƀing ñu trŭn pơ ta kơnơ̆ng sĭ hra đôč, lĕ sĭ krem ñu. Tui anŭn ñu trŭn pơ ta ƀiă ƀu djơ̆ lu sĕ rơnŭk anai ôh. Ƀiă đôč Yuan. Tui hăng ta kơnăp tap, tăm yơh sĭ rah krem ñu, sĭ lĕ kăn krô ñu, sĭ rah măm ñu ƀu ƀai ƀơi yơh. Tui anŭn, ñu hơdip. Pơ ană ƀôn sang ta, hiư̆m pă. Ta ƀu thâo sĭ tơm mlĕ sĕ ñu mơ̆. Mơ̆. Ta ngă hmua ƀu ƀai. Ñu ih phao ñu sĭ hra ñu ngă pơ ta, mơneč đưm dih ñu kơ djai ană ƀôn sang ta, yua mơ̆ng tơlơi kơm. Ñu sĭ hra, sĭ hra hiư̆m pă, ñu arăng ană ƀôn sang ƀu blơi, ñu nao lui ƀơi anăp sang. Ñu lui anăp sang ƀu djơ̆, ñu nao, ñu teh nơh mơ̆, ñu lui pơ sang tơ, ha thun, ƀôdah mơ̆ năm blan. Ñu lăng hra anŭn abih mơ̆ ñu teh prăk yơh. Anŭn anai ană ƀôn sang Đêga ta đưm đă hlâo, ƀiă wơ̆t khŏm tuan đưm đă hlâo ta lĕ, đuaĭ Yuan ta hra. Ta mĭn ta mĭn khĭt ta đuaĭ Yuan ta hra, kơ lĕ huĭ kơ Yuan ta mơ̆ hra ta đuaĭ mơ̆ djơ̆. Jing Yuan ta hra lĕ čơrê ta mĭn lĕ Yuan wơr bĭt yơh hra. Anŭn yơh. Yuan ƀu kiăng ta hra ta mă ƀơ̆ng yơh, ƀrư̆ blan, ƀrư̆ blan, pih, tơ pih ñu tep ră. Mơ̆ng hra dŏ mơ̆ng săk anŭn, ƀơi tring anŭn, ñu ƀu nao ôh ñu thâo, ñu lăng ñu ƀuh mơ̆n. Tơ Tơ hră ih abih lĕ ƀơi jơlan ƀơi tring anai hiư̆m pă, mông anai ñu rơta ih prăk. Anŭn ană ƀôn sang ta anŭn ƀu thâo ôh lĕ hiư̆m pă. Đuaĭ Yuan đa hră. Anŭn dah ta ƀu pliăng tơlơi Yuan tŭ juă anai mơsĕ mơ̆n. Tui kơ mơi pô anai, đuaĭ yua Yuan kiăng djai, Yuan mă lŏn ala, Yuan kiăng djai mơi, anŭn kơ mơi đuaĭ. Đưm ơi yă đưm đă hlâo đơi, črê tơpê đưm đă hlâo đơi, đuaĭ kơ Yuan đa hră. Ră anai mơi đuaĭ yua kơ Yuan mă lŏn ala. Yua anŭn yơh ană ƀôn sang. Anai lĕ rơnŭk anai ñu pha ria rơnŭk đưm. Anŭn Jrai New Free čih tơlơi yet lĕ bơni abih bang met wa khul ƀôn sang, khăp ih tơlơi ih ƀuh tơlơi video, hăng ană ƀôn sang ta rŭng răng tơlơi lŏn ala, kơnuk kơna hăng ƀôn sang, lŏn ala lĕ yua ƀu hmâo brơi prăk tơgŭ ôh laih dơ̆ng kiăng mă đuaĭ đač lăm mơnuih ƀôn sang anai. Kơkuh bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih.